Šukar rat, šukar, šukar rat, sa e Romenđe ko celo sveto, tumen dikhena i trito epizoda kotar emisija Duj te kvaš đerale, mo anav i tano Sejo. Akate o Sefo. Nadinama so tumen bešena tumenđe čhere šukar avdive, avdive savato, subota. Subota. Jeven šudro, em odolese uključinen tumare YouTube-ija, ko televizije, em dikhen amen, ama šaj isto te dikhen amen ko Facebook, ama me mislinava but pošukar te dikhen amen ko YouTube, ađahar familijarno. Familijarno. Sose akaja emisija tani poviše, ajde phena, sar jekh talk show, ki romani čhib, em koja džala jekh puti ko masek. Sefo, tu sar jan avdive? But šukar, trenutno edva dikhlum te ava dži akava, dži akaja emisija, te resa amen amalenca, phralenca kate i te ova ujedno tumenca. Tu, Avdo, sar phenea, to osećaj? Super osetinama, pozdrav sarinenđe ko dikhena amen, oven saste odola so jan amenca već tri epizode, akaja ja. Trito, ja. Em o neve kola alen dobrodošla, nadinama amen da tumaro vreme te ol vredno, te so dikhena. Jes, avdive specijalno emisija isi amen te phena, ko Srbijanci vaćerena treća sreća. Znači, džare. Sar so džanena, amen trin džene jam, šaj primetinena sose i emisija vičini pe Duj te kvaš đerale. Ama kotar start valjaja doktor Almir amencar te ovel, ki prvo emisija o dživdipe ćerđa te našti te ovel amencar. I dujto, ko avioni na primije le ki Istanbul te avel amenca sebepi maska na hine le. Em eče avdive, finally, ja, eče maska, ama posle ka ćera hari poviše latar muabeti. Avdive trito puti, znači treća sreća, o Almiri ka ovel amencar, em čače me mislinava but šukar ka nakha, ama hari so te phena pharo amenđe, but isi amen muabeti te ćera, a samo jekh sati, em na džanava dali ka uspina. Sefo, vaćer ma, na okova kurko, isi trin štar kurče sar aljam kotar Istanbul. Dali aljan hari ko redo te phena? Pa jam dži ko redo te, naravno, nedostajini amenđe but, me phenava samo amanije ki buti ekologije da, me mislinava sigurno Turčelija ko kova životi. Phene, a? Me te mera, me mislinava, me ađahar osetinama. Da. Ali andi Indija keda aljam nakri, šaj mo anav ine džambaz, ja nešto. Dok resljam dži korona. Ali ja. Džanava da i umno te živi. Znači, na jam više andi Indija, nego jam andi Turska. Ja, pa dok generacije dok aljam, dži. Abe, aš tu te na jan sam či Rom izgleda, dičhola te vaj. Sose tu sar phudela i balbal, ađahar, a? De Grčka, de korano. Šukar te na phene so em Šveđani te na jan diso. Pa kolila šaj jan, panari. Panari. Vaćer ma, šunđola isto avdo hari ko to glaso sar pošukar dičhove, ama ki Istanbul to glaso na šundilo šukare. Jer hine odova sar jekh maraton, ako već setine, to amen sar doreslam uopšte te završina i amari serija ili sar te vičina više. But buća mangljam te ćera, jednostavno ine but hari vreme, em na sučam uopšte trin raća. Me mislinava po sati vreme reslam, i zadnja rat uopšte na sučam, znači, reslam hem amalenca, o Bernati, alo, te ine amenđe but fino. Ama na čhiđam le te džilavi. Nego ćerđamđe muabeti. Muabeti, em but, sar te phena, znači, po intenzivno, em po, sar te phena, o amalipe osetinea ked na terinea, neka sar me ćerava buti te marinav, ja kana ked avava te bišav kro tute, te terine ma non non stop te varinav ki kapija, ja. Iskreno, mislijum, planirijum jekh kapija, ama ka ćera pali emisija. Čavola ked neko tu te vine, isto, dali? Ja, na, tajsa na jum ćhere avdive. Zauzet, zauzet. Ne, ako te dža, te beše, o prvo so pučan tu šaj te ćere ma kvaj, bizo, bizo. Dik, avdo. Amen o murša na vičinaja jekh jekhe ko telefoni te phena e mo phral sar jan, so amen valjani ma e diso, pa vičinava tu. Barem iskreno jum. Sar phena, Sefo, tu, dali? Ne, ne, pazi, isi odma. A možda o trend mothovi akana da, akana jekh amal jekh avereste tane, samo za korist, ali na dinava da isi čače. Ama me mislinava e psihologija i muršani tani odija. Ja, ama me džanav kotar to pitanje avela, sose sar džala kova životi više digitalizirini pe, manje osećaj isi maškar amende. Sa ćeraja buća radi reda nesar, ali isi manuša, če me mo krugo sar phurjovava, smanjini pe ando manuša kori isi ma, sar te phena, če kvalitetno družiba hem iskreno osećaj jekh maškar jekheste. Men, vaćer maj samo panari ki Istanbul, hine tumenđe šukar? But šukar. Sar te vaćera da, prvo jum zahvalno Devlestar so nesar dinđa me nesavko mental kova svatini but sigate buća, znači te snađine tu ko dija distano. Dali šaj te dikha dži kuri avdo kaj tumen so naklen, so ćerđen? O vlog amaro bi rekomendirinava ko isi le ćefi ili vreme te dikhel, but, a me uživinđum, me dikhlum le trin puća hem, O vlog, ked mukisalo pana, mukisalo džane da bičhalđa amenđe jekh, mislinava Rom tano, na džanav. Rom, Rom. Pisini amenđe ko tursko romane te phena, če bičha amen ki kafa, bičha amen ko konako koro leste. Ja. Makedonija ili Srbija. Ja. Na, hine ađahar, ov pisija amenđe ko romane. Ja. Ama, bravo, ja, tursko romane, amen ine amen phareste te haljova, em pisijam ka koristina Google Translate. Ja. Pisin tu ko khorane. Khorane lafija on mešinena. Ja. Ja. Pa dobro, sar pali amen upotrebina gačkane lafija, na primer, amen sova. Ja. A, dikha gačkano lafi odova tano. Ađahar, ađahar. Ambalam dži ki trito emisija. Isi amen. Da, pa na džanava kana baš sa, ama šaj te falina amen ađahar. Sa so poviše džaja, ja, poviše em tehnički, na džanava ko šunena amare amala. Sa nevo, amen tupru sikljovaja, isi amen but materijal ki godi, kova daja ko papiri pana, hem nadina amen u buduće, amaro cilj so ine ki početka so vaćerđam da te sikljova i istina zajedno, nešto istina ando životi, kori amen živinaja ko jekh, sar te phenav, jeste i dunja jalan so vaćerena, ali pana poviše jalan u liga kala u iluzije kori amen na džana uopšte so desini pe svetoja, na džanaja sar funkcionišinaja sar manuša. I odova mangaja zajedno te sikljova ko akala emisija, amen. Dujte kvaš đerale. Tu, Sefo, to osećaj trito emisija, sar phenea? Pa pazin, naravno, me maj vaćerav, men angli kamera nikad na hijum angleder, ja, ali so džala pokola ili pokola ili osetinava ma posigurno tumenca. Ili na, amen jam posigurna tuvaja, so si tu anea oko stabiliteti. To je saste, možda mo to, možda stabilno, ama možda andre, prvo emisija i nema dosta treba. Ja. Jer ma isto, akava i mo suno, ne, sar u stvari nava me isi ma, znači, aver buća kola i tane ništa relativno akalea. Ali akava i mo suno te ćerav, ali isto mo suno sar mi najbari dar, dikhljovav ki publika te ćerav lafi, so osetinava, so mislinava ando životi, em so studirinđum me uopšte dži akana te delinav manca. Isi ma ćefi odova but sar mo suno, ali pana i trema, ote pana sar te vaćerav. Ali pokola, i pokola, bela, med. Sikljola manuš. Ađar, ađar. Mora te falina amen isto hari, Avdo hem Sefo. Tehnički emisija ovela hari pošukar, nadinama so ko tumare, dikh akana. Dobro, nane akana okova falibe, falibe, nego sebepi emisija phenava. Dikh, naška džama e ćere. Na, nego manglum samo te vaćerav da eče i kamera akana, me mislinava ka mothovi akava puti pošukar, sose full HD rezolucija isi la. Nadinama so isto šunena amen pošukar, sebepi če te motha tumenđe isi amen o mikrofonija, ma te čačkonava akana diso te ruminavi frekvencija, ama nadinama so šunđovena amen šukare. E, akana so ka valjani menđe, me mislinava, aj prvo ka phenav, Avdo, me mislinava šminka bi ovela šukar angleder i emisija. Pošto hem jekh masaža pali emisija. Ja. Pošto dikh Roma News, khuvola već, dobini popularitet i Me mislinum ka phene khuvena o milionja, ama tu Avena, amen već dobinđam budžeti za šminka e masaži. Aha. A me odbinđum e Andrianese se me isi ma već aranžimo mi romni šminkini but šukar. Okej. Em, ja, hoj uvek pre ake emisija šminkini. E pa me mislinava, isi ma slika. Me uvek čhova me slike ke šminkini. Phene, aš baš te dikhav, dali šaj te arakhav odija slika, kaj mothovi ti šminka. Eče samo te arakhav la kate. Ja, oče. Yes. Odova i pre nego so počinđum akari, Hej. I romni šminka. Aš te dikhav ako šaj ari te zumirina akija slika. Znači, oj uvek desno vas koristini. Okej. Desno? Od desno, ja. A, dolese. A, dolese. Na, na, pa, na. Man sam čina pas, na, me zadovoljno jum, na džanava ko dikhena, me zadovoljno jum, na valjani ma šminka. Ili me na mangava, na, ma e šukar. Na, na, sam ti romni nego šukar. Na. Onda amen me mislinava ka čhova samo ki masaža. Dobro, masaža. Andriano, te dikhe akava, dikh te šaj pali emisija nešto za masaža ko dijek spa. A? Ađar. Ked već vaćeraja kotar kamionja, avionja, dolarija, milionja, Roma News resla dži ko 19, i pa nari ka phenav 19 milionja, ama na 19 milionja, nego 19.000 manuša so pratinena, so dikhena, followers. Em nadinaja amen ko 1. januar ka khuva sa 20.000. Ako šaj, oven saste sarine so dikhena amen, sebepi ko Roma News na džala samo akija emisija, isi o čhavo kotar Bugarska, o Petar, isi le emisija, o Neđo isi le emisija, hem o Andriano isi le, mislinava, duj trin emisije isi le. Ma, sviđini ko Andriano sar ćerela buti, save manušen anela, znači, top. Ađar, manuša kotar lafija, odova prvo. Ja, manuša kotar lafija, sa okova aver avela palo odova. Ajde te na me mislinava pošukar ari te dikha amare amala so pisinena amenđe. Akate, eče te dikha, ašti džava ari ponupre, eče o Erkan Emini, bičhali amenđe jekh asajbe, o Alil, selam alejkum, selam alejkum em tuće isto. Alejkum selam. Pozdrav, o David. Pozdrav, pozdrav. E, akava pendžarava akava nav, o Duo Trio. Ako setinena tumen, Istanbul. Aha. Pozdrav. Pozdrav. Pozdrav, pozdrav. Šukar jam, oven saste. Jekh komentari isi, Avdo but slabo šunđola. Okej. Te nane kinesko diso dva mikrofona. Akana? Pošukar šaj akana. Deri poviše vika. Eče palem, na, dik, pana, palem manuša žalin, džanea so šaj te ovel, Avdo. Halal maro tu, Avdi, dali na? Slabo ava, ja. Djaj buti. Pošto but slabo, slabo mas hala. Eče, pamtinen akava, ka ćerav screenshot, Andriano, ja, slikin. Ana te slikina bude, sik. Andriano, samo te manglan te pisine amenđe dali ko Las Vegas, dali dži kuri aver thane. Paris, Paris, ava ko tute. Kane? Ava ko tute. Može. Jo, te na ćere amenđe romani buti be, ov te na masirini men be. Ašti dikha. Samo vaćer ki Paris te cide mi šela mas. Eče o hodža amaro. Selami baro, selam alejkum dži tute. Alejkum selam. Amaro phral o Merhani, pozdrav phrala. Pozdrav. Pozdrav, phral. Isi sa odobor pozdravi, a oven saste sarine so dikhena amen, čače, respektirinaja akava. Em, me mislinava bi ovela šukar akana te nastavina jekh tema so ine aktuelno but, barem akava kurko, kaj džanava solduj tumen asanlen hem runđen. A odova i tano so o imperator, o Ibrahim Tatlises startirinđa palem, nek ovel amenđe sasto vesto but berša, Ibo Show startirinđa. Okej, na dičhola odija energija sar angleder, te ripini, te sastipe odova muhabeti me mislinava o Sefo, valjani te čhinel amenđe fotele sar koroleste, ama sastipe. Sastipe. Šaj te den amen donacije. Ačhav, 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 odija buti. Na ćedaja pare, na ćedaja pare, na. Ja. Ama ov na ćedela donacije. Ama ke ka prominen, ov ka vičini amen, ke ka prominen, ke ka len neve, ja, ov ka dela amen pe ke purane, ja, ka len neve. Dikhljum o kako Džemaili, dikh akana kotar Ibrahim dželam. Kako Džemaili. Nek ovel lese batalo bijando dive, dikhljam ko YouTube, te ovel amenđe sasto vesto pana but berša, em avdo se sviđisale o fotele. I odolese kako Džemail, ako slučajno Ibo Show ili amen šaj te. Ama ačhav avdo. Sose o kako Džemaili te del amen, a na o Ibrahim. Aha. A dikh te puča, vi del amen. Džane kozom pohvalba dinđa e Romen. Me kozom haljovava korane, znači, but šukar lafija ćerđa. Ov primetinđola da hari vaćeri aver čhane nego sar so ine, čudo sar ačhilo uopšte. Devlesi buti. Ja. Em but dinđa šuži slika amenđe akana, em ako ko korano dena amen čače asavko ljubav, ana ka selina amen sa ine ko korano. Avdo, ki socijalno medija, specijalno ko Facebook, vrtini pe jekh muhabeti so o Ibrahim vaćerđa e Kibarijaće. Tačno, tačno. Prvo dinđa amen sar pohvalba, posle phenđa, istražinđum e tumendar, hem but zavolinđum e Romendar. E Romendar, ja. Kad kotar avaja sar avaja, hem plus dija amen jekh najbari pohvalba so postojini, te na ovel dži ke Roma ko korano, na postojini, ne bi postojini muzika uopšte ko korano. Bravo. Hem, ja, o Husnu dikhava le sar, sar ladžala lestar, sar kovac, but cidimo, ali odova Husnu so pendžaraja le, nesar cidisalo hari ki strana, ali oduševinđa amen, o show dilno sa. But šukar. Sefo, tu but šukar. Beštijan, dikhljan. Pa mislinava skoro 3 saće ine dugačko odova celo show, mada na razminava turski, možda po jekh lafi, ali but šukar ine. Mera, znači, dži muzika, znači, u lafi muhabeti sine olen, te na vaćera već ando Husni, tano ovdi so nešto specijalno, ali but šukar sa ine. Mora te pomina isto Hakan Altun. Ja, ilo, ja, ja. Šukar, fino, fino. But šukar ine, but interesantno. Hem asandilen, ja, sam nam i runđam ili manglam te čhela ili sad i sad ujekh puti. Dali dikhlen o romanipe ki Kibarija? Dali dikhlen odova, dali primetijen? A? Pa stvarno. But baro anav odur, joj šaj te ponašini pe akana ađahar sar so ponašini. Mada em dinđa pe više than amenđe so Roma te ponašina amen sar so jam. Te mothova amaro ljubav prema li muzika, em te mothova e narodose uopšte. Avdo, dobijam jekh, ajde te probina te šuna amare amalen, pozdrav dži ko Rami. Probin te prebacine te na mikrofon ki, ja čhiv ki košulja. Em šaj ka ovel pošukar ka dikha. Sefo, vaćer ma, jekh buti čače so primetijum, dičhola, sose ine okova, nali, jekh sar nostalgično, tikno video ćerđa pe. Em, primer, akana te phena o Hakan Altun ked hine angleder 15 berš, i avdive ked dikhea le, but bari razlika ko izgled, na samo korolesti, Kibarije isto, ili ki, ja, ja, ili o Husnu isto, jest. Ama o Ibrahim na promisalo baš odobor. Na promisalo, osim energija, o Ibrahimi isto ki faca već energija, ov ripini, ov ripini, ov ripini ando čeliba, ando čeliba. Glas ačhilo isto. Isto, isto sa. Jest. Em, so maj najviše sviđisalo pe i energija kola dinđe o Husnu sar uopšte. Em ov sam či barilo ko po instrumenti pana poviše, em so mothođe da ov barjari, ulo sar te phenav će sar bunda sar pela pe, farmari te phena. Farmari, farmirini, em seljako. Seljako, ja. Seljako. Živini ki natura, hem ćerela odova klanetasko sar vaćeri pe jekh puti ko berš, sar jekh Koncerti, sar kova. Sar takmičenje, odova. Ja, bisterđum. Kamp, kamp. Ja, ja. Kamp, ja. Ja, but fino, olesoro izgled čak pošukar ulo nego so ine. Ked pominea odola kampija, me mislinava ko kamp angleder akava berš, hine, glavno zvezda hine o Azati amaro. Znači, o Azati, čače, mangela le. Wow. O Azati tano, ja. E, tegani osetijum, ka phene sar jekh čalumi, čače, samo e Azateja hine amen 5 minutija muhabeti ked reslam le. Ja. Ama o čhavo mothođa isto kova tele te ovel sar o Husnu. Wow, džane, sose o Azati ke bute manušenge ačha but bari zvezda. Ama o čhavo ki phuv, svaka čast em Azat, ako šunea akava, ačhov ki phuv, ačhov ki phuv. Me mislinava, bi ovela šukar akana jekh aver tema. Dobro. Te promina, te startirina, me mislinava, Sefo, ka počinav tuvaja. Dobro. Ko akava muhabeti. Na džanava ako setinea tut angleder disave berša, čedisaljam, ađahar 10 čhave, čhaja, nakhlam jekh šukar periodi, iklislam ki jekh večera, em ki odija večera, amendar, sarinendar, dobijan jekh sati. Poklon. Dali šaj te vaćere, so sarine amen phejam će, ke dobijan odova sati? Nešto slično da, o sati nane ko džan savi marka, ja, so džana me disavo, ali uvek ka dikhe o sati, možda ka setine tut ko ramenti. Ađahar, ka setine tut o periodi, so čače nakhlam but šukar. Odolese, mi tema tano amalipe, sar so džanena o Avdo avela kotar Stokholm, te phena 300 kilometri akatare, o Sefo čače akate bešela, ama ov najviše halala ked avaja amen, sose sa opro leste perela. Sajgije, pa onda struktura, o lokali, sa ola buća, nek ovel amenđe sasto vesto. Amen amala, ja, amen amala. A me jum odova so pharavava lengoro šero, celo vreme neve ideje. Znači, ov šmikinđa tu. Ama ka dikha, me mislinava, Avdo, ako me već isi ma odola ideje, em odola ideje podržinena pe, onda me mislinava but šukar em ka živina. Ka sa so phenela pe. A ako merela ideja, merela hem okija pilička ano vođi, so isi amen te phena. Akana ked pominjan ine, Sefo, o periodi, te setina amen, me bi mangava akava periodi so isi amen akana, čače te setina amen, čače aljam samo ki trito epizoda, nego ka phene, a dikh, amen haljam, piljam, sučam, prastanljam, but buča ćerđam, ačho emisije, osetina amen šukare, em me isi ma jekh tikno poklon tumen dujenđe. Aj, so ćerđa akava. Em častinđan i večera da. Na, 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 misli, odova nešto aver. Dobro, kalorije, palo akava o Sefo ka častini amen o kalorije, ka arakha sar te trošina, ja. Ka arakha sar te čistina. Ađahar, me isi ma jekh tikno poklon, akate, ka probina pohari te phrava, em akava ka ovel pečati akale emisijaće. Aha. Akana pošto jam Roma, ma te anel o Devel, šaj jekh dive ka holjana, ama barem, ked ka holjana, ked ka dikhe akija buti, šaj te pagal. Ka setine tut. E, akava i super. Ač te dikha. Te phrava, vidi me. Ja. Eče, znači, dujte kvaš đerale, o logo amaro, hem i slika so sikisaljam, ov sasto se but, ov sasto. Em me mislinava, me mislinava akana bi ovela šukar ađahare. Ja, ja, anda kja kapija. Znači, ked ka ava akate, bravo. Ama falini menđe akana nešto te čora, ama. Ači, si, si, ka dikha, ama ač na, ten kartoni, ja, mar te thovala. Ne, ne, dok na dobina ando Džemaili okola sofe. A? Ama ače pučija, Avdo, dikh, ando šole šaj Kava em dži ko sofe. Dži ko sofe. Ej, abe tu čhiđan sam či merako pro sofe, but. Amen, amaroj, sar te phenav če, o najuče dikhaja i bošo, em ote hine, znači, odola nameštaja, amen bi volinaja te ovel odova. Ka del amen o ka dikhe. Sasti, sasti. Okej, ajde na samo, me mislinava kate dikhlum jekh seljami kotar amare kolege, samo mora čače te arakhav. Aša, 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 eče. Pozdrav. Amaro kolega, o kako Neđo, phenela ađar: baro pozdrav e Geralenge hem e Kvašeske. Seljami kako, pa seljami ili tuće. Sasto, eče amaro dujto kolega, oven saste phralalen. Pozdrav. Amaro phral, bravo čhavalen, sar uvek šukar tema isi tumen, em elegantna jen. Elegantna jam, ama vala jam aver čhane te urava amen ine avdive. Prvo ine ideja indijska šeja. Ama prominjam la disa. Sastipe, sastipe, košulja duri ma e, te mothova, ama isi amen indijska košulja, ama sastipe, ako džiljam dijek dive ki New Delhi. Ja, sose na. Amaro phral o Steven, o Španco. Pozdrav, pozdrav. Sar phenela pe ine, seljami dži Barcelona. Au, čhavea. Seljami dži Barcelona. Seljami dži Barcelona, mister Jim. Hola, Barcelona. Ja, isi sa odobor, eče, o Nezo isto, amaro phral. Pozdrav, sa. Pozdrav, Đole. Sa odobor isi seljamija, oven saste sarine, so dikhena amen. E Avdo, akana, mene bi nane ma ćefi, dikh, e Sefoja džana ma čače dosta vreme. Pominjam Indija, oleja jum le ki Indija, na bistrava nikeda odova. Em čače jekh dive te holjanđam but, but, but. Me stalno ka pominav, e, be, Sefoja dži ki Indija jum le. Ali ove, našti odova bistra. Ama ma te misline da tut na mangava isto kobor ole. Akana, ađare. Me ki Indija ine ćerđum jekh tikno video e Sefose ki čast. Akana nadinama. Ajde, oven amencar, oven amencar, em ka dikhen jekh but, but, but šukar video. Palo odova ka komentarisina hari. Učhardilo sa so kergjum me olenge, so dengjum akava li dodža kergjum, dikhen mandar so kergjum. Kaske te vakerav so ka merav, me o dukha korkori rovav, ko terne berša na mislingjum, sarinenge me vasten dardengjum. Kaske te vakerav so ka merav, me o dukha korkori rovav, ko terne berša na mislingjum, sarinenge me vasten dardengjum. Keda isi tu, sare mangen tu, ked nane tu, nijekh na dikhel tu. Rumi mo bogi, mande nane, Halali mandar baši o džande. Kaske te vakerav so ka merav, me o dukha korkori rovav, ko terne berša na mislingjom, sarinenge me vastendar dengjom. Kaske te vakerav so ka merav, me o dukha korkori rovav, ko terne berša na mislingjom, sarinenge me vastendar dengjom. Kaske te vakerav so ka merav, me o dukha korkori. Yes, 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 yes. Bravo, halali te ovel će. Bravo. Na, ajm šukar glumine, te vaćera kova so, znači, dik. Trin puča, ili to karin, ćera kava, ama Ne, but šukar. Ipak, džane so, veruj ma, ked dikhljum o video, but šukar. Te ovel ma pare, ka dav tu pare, ama ne, ne, pare, pa će šuće video. Aš te dikha te na, mašala e će pisinena amare amala. Oven saste sarine ko tumare šuže. Šuži emisija. Ja, bravo, Avdo. Super, nek oven saste sarine. Džanena, akana palem te nastavina palem ki jekh aver tema. Džanea sar, razmislinava, hem pučava dijekvar ađar ko kriman. Dali amen jam, amen o Roma, dali amen jam trend narodo? Ko odova phenava, ajde akana, ako amaro amal o Almiri čija zelena patike, dali odova značini ili amen odma te dža te čina zelena patike te ova sar oleste? Sose dikh akana, dikh akana, aj, akala opro mande primer. Angleder disave berša, ćerđam tu đeralo. So ćerđum me tajsato dive, ked dikhlum tut ko Facebook, tap, ćera ma đeralo. E, o Sefo, pa me mislinava odova dive so bijandilo, odova dive počija te vozini BMW, ama me ked upoznajum le, dikhlum ole, tap, romano inati, ili me BMW. E, dik, okej, smešno hari, ama okova so me mangava te phravav, tano u vezi akija pandemija so džala momentalno, dali neko mora ki amari familija te ovel čače na bormo, zorda te ovel, da bi amen te haljova so akava nane čhelibe. Sefo, nane bi mangava tutar te Nane čheliba seja da kja buti, mi paše familija džanen da maja do lično desisalo pe da mi daj ine dosta zorda, da oj početak april mesec dobinđa kja COVID-19 i da stvarno, stvarno, znači, zorda ine, na bormi ine ki bolnica dosta, kumaj 20 dive, saki se oni antibiotika i tako dalje, ali e Devel isi ov tano šućur Devlesta but, but i baro i moćno. Šućur. Ili spasijal, ali so mangava te phenav se da amen sar isi amen dik familija, so tane možda na borme, ko rizične, te phena zone, da mora te mislina hari poduboko. Dikhlum okova video so ćerđan, nadinama so ka pomožini, so ka razumina sveto so ka phenava kava, ali odova video so ćerđan te amalenca, na džanava čhave koj tane baš misaran, ja, skopačko, ja, čhave. Pozdrave Erdžanese kotar Skopje. Nek oven saste o čhave, but šukar ćerđe odova, so ćerđe odova video, so mangava te phenav da e korona but manušen lela. Da na smini pe te lel pe kolaj o amen so vaćera, ili ma te anel o Devel, so pominđan okija trend, jekh jekhestar te la te, kova, znači, te na bistra, da valjani te vodina odija socijalna distancija, te vodina higijena amari, te ako osetina amen nešto hari, sitno, diso tikno, na borme ja, prehladna ja, so džana me so te ova ćhere. Se trenutno ki Švedska, kana ko bi la hari po cifre, jam 57.000 manuša so mule. Akana na phena možda direktno ando COVID-19, ali jekh faktor ine ando dova so mule manuša. Da isi amen negde oko, ki Švedska skoro jam, aškana pisuma kate te na ovav sveto. Znači, jam but, oko 70.000, 66.000 manuša so ale, da ki Makedonija čitijum da negde oko 67.000, 1.100 džene mule, ki Srbija, ki Srbija isto 1.100, da 200.000, globalno jekh te ekvaš milioni o peder. Bi probinaja, mule. Bi ovela ine šukare, ajde te phena kala primer mantar. Okej? Ako me na darava, ako me na darava kotar akava korona, COVID-19, ako me na darava kotar odova, mora te haljovav, hem te respektirinava ko sefo darala. Akana baš hateri olesoro, te na čhela ma odole, a me isi ma jekh slika, bi mangea tu, Avdo, te objasninela? Džanava so se namerine, ali me ipak mora te vaćerav so mislinava, em ka ćera lafi pala i ti slika. Ajde te na, me ka probinav te na te. Me ka podelinava akana jekh slika kate, em ka probinav ko jekh humorističko način te objasninava. Ađahar. Ako duj džene te phena akana, manuš jekh hem manuš duj, nange tane. Okej? Hem ako o jekh, o prvo manuš, lela te mutrel pe, mutrela okole dujtone manuše. O dujto manuš ovela sapano. Ako o direktno prvo takinle, demek. Direktno takinle o muter, da, phena. Okej? Sar ko akava slučaj primer maska, znači maska, ako si tut, akate te phena o done, znači zaštita. I dujto situacija, ako prvo manuš tano nango, i dalje nastavini te mutrel pe, ama dujto manuš isi le done akana opro peste. Ov mutrela samo olesere done. Mutrela pes. Akava o manuš ka džal ka thovel, ka cidel len. Znači, ka ovel samo na odobor direktno, kobor indirektno, zakačimo muterea te phena. I trito situacija, ako solduj manuša akharena done, znači sar so dikhena ki slika, o prvo manuš mutrela samo kokri pes. Odova i švedski, ako na halova. Akava i tano, ja, i švedsko čhib, jekh švedsko situacija, ama me mislinava da, jekh sar tikori metafizika, manuša te haloven, Ja, ađahar. Me ipak ki ćerav ma ko mo mišljenje, ako sminava te ćerav lafi. Apsolutno. Ja, ja. 3 minuća štar, u vezi maske, uopšte na jum za, hem jum, tako reći, hem protiv maske. Prvo, valjani te dža te dikha istorija anda akava virus, uopšte sar počminđa, sarine sam či bisterđa da ov stvorisalo ki jekh laboratorija. Hem mukljam len te džam se ađahar odola manuša so stvorinđe. Uopšte na istraživinđam koj, sar ćerđe, sose ćerđe, tu, te dikhe akana odola firme so uopšte proizvodinena odola vakcine, tane ista akterija kola dinđe pare da bi odova počmini pe te ke istraživine, ali te ma ađahar, i metafizika e tani okej, jer akava i virus kova i tano stvarno, džala ko tu imun sistemi, hem uništini nesa. U stvari, odova soj lošno već koro tute, ovola but pološno. So, na ka pomožini tu i maska ked čhivea ano tute, tu dišinea samo te kle kola, te lošna buća, znači na avela oksigen nego ano tute te, da bi ovea Nego kiseonik. Kiseonik, na avela. Dujto, khuvea jekh but bari depresija, odova i tano jekh atmosfera koja i tani but gadno aso to imun sistemi. Ked jan ki depresija, ked jan ki dar, ked jan ko non stop negativno mišljenje, tu uopšte nane tu sar te phenav će unutrašnjo pozitivnost te sasljove siga. Hem, ako već jan nambormo, o virus odobor i tikoro, da odija maska nikad na ka spasini tut. Odola manuša kola spasisale akava berš, prošlo berš, kola na dobinđe. Iste dobinena akava berš, ili berš so ka avel, ili berš pa so ka avel. Niko na ka šaj te izbegini akava viruso, so odobor tikoro e tano. Okej, ama šaj hari, amen našti zaustavina te čhinava o virus, nego šaj te usporina le hari. Odolen so garavaja len akana, on ka dobinen le ked te. Bilo ked, znači, na avdive, na tajsa, bilo ked ka da. Amen samo produžinaja lengro životi, pomoću te čhinava e bute manušengro životi isto. Sefo, but firme počie te ćeren o vakcine. Vakcine, da. Trenutno so tane najbare kobor me džanav, šaj si pana but poviše akala aktorja so proizvodina medicina uopšte, adala tane AstraZeneca, isi tu Pfizer, isi tu Moderna, Sputnik petica, mislim, naučisale. I sa tane AstraZeneca isto počija. I AstraZeneca isto. I on sa tane paše negde između 70 pa do 90, 95% kao gotovo odija vakcina. Iskreno. Ka istraživini pe o akterija kola dena, sar te phenav, pare so odola te istraživinen pe, kola firme. Nek roden pe len, em te dikhen dali si konekcija on sa odova o stvaranje so počminđa ki Amerika. Šaj postojini. Šaj postojini, ama ali dik, ače, te lav sar jekh tikni inicijativa te phenav. Me lava primer mandar, me ka priminav i vakcina. Sose, na sebepi so me darava, nego me mangava palem te džav te dikhav fudbal, palem mangava te džav barem svako masek te dikhav me baba. Znači, hateri... Tu nane tu izbor dali te lela ili na. Na, na, me isi ma izbor. Ama hateri e manušengoro mangava te ćerav odova. Sose, dikh akana, i vakcina na te dobinav la me odma. Prvo ka dobinen manuša so ćerena buti ki medicina. Znači, manuša ka dobinen so ćerena ki medicina, i policija, i vojska, znači, si jekh pophureja, znači, ka ovel jekh krugo, dži avela ko Romande, šaj ka džal em duj, trin, štar berš, pandž. Sefo, tu sar phenea u vezi vakcina, ka primine? Pa, me isto hum hari oleja skeptično ko disaj buća, džanese, džanav kaj alo o prvo kova te phenav kaj baličkani virus, grip, ja. Ko grip so ine. Ja, ja. Dali te primi pe, dali na, ali priminđum. Me bolesti, i odolese akana sa ando odija vakcina, ali. Ja, šaj, šaj. I odolese phenav, ali me najverovatno ka priminav la, naravno, sar huma, se ja, pošto ili me isi ma, demek, mi daj so tani phuri, mo dad, pa isi ma phrala, phenja so tani možda ko rizična, la faktorja i, znači, odolese ka priminav najverovatno. Me mora palem te phenav, amen čače ćeraja muabeti, džikuri složinaja amen, džikuri na složinaja amen, ama odova i tano amen so jam čalumi so furdaja odoleja, znači, amen čače na halovaja amen, ama šaj te ćera muabeti jekh jekheja, dži ko jekh šužo muabeti te ova, šuži komunikacija. Odolese, svako nacija isi la pi maska te phena. Dikhava ček disave kotar kosmos, svemir, džane sa odobor šuže fantazijska okola maske, ače romani, so dikhen ko Andrijano, me mislinava ov ka mothovi tumenđe kaj šaj te čhinen akala maske, me dobijum kotar Almiri, nek ovel sasto. Em ked pominaja e Almire, me mislinava, Romalen, alo dži ko jekh momenti so premierno ki romani istorija, premierno ki romani istorija ka ovel, našti amencar ine te ovel o prvo puti, o dujto puti, o Srbijanci phenena sreća. Izgleda odija i buti. Izgleda odija šaj te ovel o buti. Ama so šaj te phenav, o doktor Almir, pratinen ole ko Facebook, isi le Facebook strana, ka ćerel menđe jekh stand-up komedija. Bravo, akava but šukar, Avdo, so vaćerđan, me barem, na džanava se fotu, Avdo, dali dikhlen jekh puti ko Roma stand-up komedija. Da, slabo. Ali amen izgleda mi kova najbare kova ka počmina. Super. Romalen? Isi ma jekh minuti te vaćerav jekh poruka u vezi korona, ko kraj pozitivna to je. Hajde. Hajde. Ako mangena već stvarno te, jekh virus funkcionišinela skroz aver čhane ko jekh sasto telo, ja? Sarine ka dobina le. Ma te našav odolestar, ma uopšte te dara. Odola so inam borme, olen ki izolacija, te ićera len isto šaj te ovel opasnost, ali odova amaro jedino, sar te phenav će, pištoli akana so isi amen, verktyg. Ičeren tumen saste, han sasti hrana, mislinen pozitivno, trening but važno, te pojačinen o sistemi, hem vitaminja non stop. Znači, hrana koja dela tu sastipe, a na te dža tele, ma han brza hrane ko restoranja, non stop. Ja, mrsno. Mrsno, la, čhin amen sa ola, tu čer, minimalno 60% e hrana koja nane čerdi zejtinea ili thari. Jer tu ked čhivea ki kuhinja i hrana, mudarea la 70%, samo 30% asa nešto so ačhilo la tar vitaminja ili bilo so. Znači, pher o telo vitaminja, pokušin te živine but pozitivno. Valjani či akana te arakhe i gram pozitivno te pherela kozom šaj. Super, ov sasto, Avdo. Amen ka muka jekh tikno intro. Em oven amencar ka dikhen premierno stand-up ki romani čhib. Duj džerale, duj te pažerale, o šara mala, duj te pažerale. Duj te pažerale. Duj džerale, duj te pažerale, o šara mala, duj te pažerale. Duj te pažerale. Bravo, bravo, ajde. Majke mi, adava te mukhen mange vreme, više mudargjen man. Adžikera, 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 adžikera. Koga ka avel, vakerava, gela avtobus, ja, mi daj kher ka marel ma. Agjaar, pre te počminav, znači, mangava te pozdravinav me sarinen, me amalen, me phralen, o timi celo, hem ujedno te dobinav prilika te pozdravinav. Sefe, ka zamolinav to phral samo sar viknela pe te phralesko čhavo. O Evzija. O Evzija, jekh baro pozdrav dži oleste, kova so but bukja te vakera dozvolingja baši akaja buti. Nadinava ma deka šunena amen šukar, samo ka zamolinav tumen jekh tikno komentar ako šunena ma šukar. A ako na, znači, te šaj te dikhav ja te vikinav poviše, ja potele. Akana šaj te vikinav, mislinava, tuvarca pot, da ne bi vazdav e komšina karigani. Amen ka potrudina amen te kera nešto kova so možda sine, na sine, ama akaja buti, znači, te džanen deka nane moderno ki romani te vakera komedija, znači, amen o Roma siem amarica sikle te urava amen džuvlekane šeja, te šminkina amen, te kera amen, em te iklova te kera nesavi komedija, ama akaja stand-up komedi tali nešto koja so kerela pe buti tari paramisi, ama te vakera jekh buti koja so, na primer, lea la ki hajgara. Ajmo odeja paramisi te vakera, lea la te vakera ko pozitivno nivo, hem amen te vakera amare timea zajedno, znači normalno, ki sekoja buti. Našti te ove hem zidari, hem vodovoči, hem akava, hem okova, mora te ovel tu timi da bi te ovel tu šuži firma. Ako sine tu šuže rabotnikja, normalno da ti firma ka uspenel, hem o gazda, ho, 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 koj sar mande, phergjola leskiri džepa. Akale mangava te pozdravinav e Andrijano, pozdrav mo phral tuke, mada akana jebi, izvin mange, o baravla taro komšija, znači, taro najpaše. Me ka počminav, znači, tema i tali akaja. I tema i tali koja so baba, i baba, unuko hem i čhaj lakiri džana ko e grobo, ama na džanena kaste. Znači, da bi te šaj samo te uključinen tumen te džanen soske kerava lafi. But berša tumen džanena amen, dikhlen ko live deka me sum sine odobor but baro vreme te vakera vozači. Sum sine vozači kova so celo rat vozinava sine i normalno odova džanena le sarine, džanena le me amala, me prijatelja, me familija, hem dikhlen ma ko live, ja dosta vreme, znači, iklovava sine, me vozinava, me iklovava sine. I, znači, maltene skoro sarine. Maltene skoro sarine ka kera buti šov dive ko kurko. Ama i nedela, striktno i nedela, mangaja te odmorina amen. Soske nedela sar nedela. Šaj pale, na primer, po nekoja sabota ka tiknela amen te pija. Hem ake akana već ka setinava ma ko odova te pijav, neli, šaj džanena me prijatelja, me amala, okova kurko me slavingjum arca me badžoja, oja, soske slavingjum, slavingjum, vakergjum, ako khugjum o slučaj ki buti, ka slavinav, soske, ki akaja bari pandemija, ko asavko baro krizno vreme, tute ko nekoj ki buti, verujnen ma, mora te kere jekh baro ručko hem te faline tut odoleja. Soske, manuša iklona tari buti, a o Devel ko odova momenti bičhala tut jekh srekja, te khuve ki buti. Tako da odova tano jekh baro znako deka o Devel tut na bistergja tut. I me so kergjum, bez razlika, dali agjaar le, agjaar, ama slavingjum le. Ama ka khugjum ki buti, mi buti vakergja mange, agjaar, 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 me počmingjum te kerav buti, ama rodingje mandar te kerav testi korona. Koga te, znači, me odova džikerava te bičhalen mange te dikhav dali sijum pozitivno i negativno. A me nadinava ma da sijum ko sa pozitivno, ko ote negativno. Ka irana ma ki tema. Ka irana ma ki tema, džanava šaj sijum dosadno, ama dikhava samo te vakera te asa amenge, te irana ma rasajba amenge ko muj. But berša džanena, znači, sijum sine vozači, vozingjum rakjate i tako dalje. Hem striktno amendar sar ine, znači, mangaja, hajde ka kera i sabota da nesar buti, ama striktno nedela mangaja te odmorina amen okova. Hajde ponekaš, na primer, sabota ka la ka feštujna, ka slavina, ka pija, sabale ko gušta toro sojbe, te hatke ti supa, te hatke to maro, em ce bašlo te na kere ništo. Ama ko hajbe o ručko me dijaja, i me dijake perel ideja. Mange mi daj džanea so? Ake, pelo ake nesavi ideja ki godi. So vakera? Ka dža mange ko grobija. Ake. Amende ko Roma striktno prvo lafi ko grobija. E dobro, vakera mi daj, so ka kera ko grobija? Pa džala pe mište babake. Pa dobro mi daj, pe me babake džala pe. Na mange, mange džala pe ko Stockholm, ko Göteborg, ko Mantorp. Ko dasavo bazenti, kafići, kova nedela. Ništo. Babo! Kaj ka dža? Oj, palna šuna. Babo! Kaj ka dža? So ka kera ko grobija? Ka dikha ka rakha nekas. Šungen li akana? Ka rakha nekas. Ništo. Priprema, dža ki mi baba, o tegani, i phuri džandi, i kofa ki strana, spremingja peske bukja više bašo grobija. Mangi motika, papirano pe. Me dijake ka peravo mikrofoni. O lulugja, bizo lulugja, na džala pe. E akana. Zato dža ko grobija. Na džala pe tokmu taka. Mora te pripremine tut. Te pripremine tut bašo grobija. Te gena sar god bilo, komšija ka dikhel tu, ka marel tu ke muj. Majke mi, teško. Isto buti, isto buti sar Bajrameske, sar ne pumare stadika ko šero, uravde o džuvlja ko Allah bukja em, ko grobija. Isto agjaar mi daj de mi baba, dugačko sukna, te lali trenerka, ele ko kova phurikano, hem i ša me ko šorcija. Ništo, dengja amen i motika okola e sa, kari, ko dikha mi babi kanela kesik. O babo, vakera, so trebela tut kesik? Šišingjan tu, farbingjan tu, te balaj šukar. A vakergja mange, sinko, tu na džane. So vakera? E, sinko, o mermeri? E? E, puza ko mermeri si jekh vazna? E? Dela bršim. Oja. E, odova te smrzongja, i vazna phajrola. I vakera i baba fizičarka, dobro. Ja. Samo te mestinava akava mikrofoni, arica. E? I baba vakerava fizičarka. Se te phagili vazna. O mulo, ko but bare problemija tano. Odma ki dugmo Devel. Parcela 2, kodi 111. Sulo, problemi. Ma vakeri vazna. So mangea te kere? Ka dža te posetin kere len, ili mangea te vikinav len sarine? Kuku. Pa, koj kuku? Vikinen sarine, nimiš. I gotovo. Pharili vazna. I ništo. Amen, laja amen o drumo za grobija. Ha resle angla ki kapija. Ha te phrav mangi phuri, na mangi. Me phravava. A soske, babo, vakerava, tu phravea? Tu mange koga phravem škrpinela. I andre koga khuvgjem ko grobija, mora te ovel tišina. Mange nane jasno soske. Ako na vašti vazdingja le odova, džing, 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 ja enzani, pa našti vazdav le, ako na kergje marca lafi o tegani. Ništo, mora tišina, em po harica amen džaja akana. I amen džaja, kova po hari. Me motikaja, mi daj pali mando, i anglal, i phenela pe mange, ma škrpin. Ništo. I okola po hari, po hari, i mi baba pa po kova grobo, palo grobo, kova džina garavendoj, tare puti mange, tele, tele, tele. I me ha tele em puzinava. Ne kotar alo, kotar o grobari, manga te frdol ma andre ko grobo, na vakerava, na, ki posle te alem. Ja kotar mangi baba, š, š, š. Oj džana te svirno, me na džana. Akari, akari, akari. Arakli parcela? Arakli. Reslem ote, i kova dikha, poznato mange o grobo. Poznato mange o manuš. O babo, vakerava. Poznato mange o manuš. A me siem sine izgleda kova kurko akate gani. A, šteta. Šužo mermeri mišim. Ništo. Ma grešinen. Koga džala pe ko grobija džangjola pe, mora te bešel le agjaar. Te dikhel tut. Odova mulo. Ma de Devla te gelam palale. Popozdinela, gotovo, kaj gelam be, rodela tu, mora te bešel le anglal agjaar te dikhel tut. Ništo. I sredingjam amen agjaar, mi baba maškarale, me akatari, da akatari, ha, fino sa. I ajde, ka čitinel o anavleskoro. Džanen baba agjaar te lili, mora te kerel pe muja, da me čitinel anavleskoro. Aha, okej. I dikhela me dali siem spremna, me spremno sar bijandinum akale bukjake. Nane so. I ajde, oj ka počminel. O, babuš, babuš. Irangja pe man, i man dikhela me lake. Oja, baba, oja, oja. A koga bijandilo? Pa so pučea, mano, te pišinela tuke pobare bukvencar nego li o anavleskoro. 1972. godina, ko znaj diso dinosaurus gazingja le, ma agjaar mulo manuš. So zajbinea, so pučea, ma man kotar me te džanav. Izvini. Alo? Telefoni ki serija? Oj, shit. Seo, isključen mo phral. Uf. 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 Pozitivno ki korona. Jo. Još mora te irinav i kamera panari. Bravo, šukar. Akava čače fantastično ine me. Me planirinđen akava so me na karava, mas bičhalđen, te sama le. E, ajde, molinava tut jekh aplauz palem, Almirese. Aplauz Almirese, pozdrav Almirese, bravo. Fantastično, fantastično. Bravo, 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 Almir. Me pherdilum ano asva kotar asajbe, znači, akava diso, wow, wow. Me mislinava akava i tano premierno ki romani istorija, stand-up te ćerel pe, em o Almiri, čače fantastično, fantastično ćerđa. Pratinen olesi strana ko Facebook, ka dikhen pana šuže vicija, em nadinama da, avdo, ka dikha i cena čače ti sar te šaj perava, te avel amenđe svako masek akate, a? But rodena le, but kova jedva reklama, kova trito puti tana le, ka dikha. Ako i slobodno. Ja. Ka trudina me, ka trudina me. Sastipe i korona, ked ka nakhel, šaj slobodno te Pošto tano kontaktirinen le, ko bijava, a? Pozitivno. Pozitivno tano. Aj, man ka phandel deši. Vaćer, vaćer Sefo hari, to osećaj, u vezi akava so šunđan akana, Dali tu barem dikhea, ari šunea stand-upija, sar i to osećaj te šune ki romani čhib? Na, pa, naravno, o manuš radosno ovela, but šukar e, o Almiri tano sar bijando akalese, me smatrinava ađahare, da, ta saćeri amen, dovoljno me so dikhava le de puti posetinava disave purane vica, samo to ima me asava. Naročito akana, znači, ko razumino bi sole, non-stop, asa. Amen stand-up olea svako dive, svako dive, svako puti ked resaja amen olea. Ja, ja. Amen em ki ćeraja nešto seriozno lafi, ov ikljola em zajebini pe odolestar, e sap koj tano, sar te phenav, ki natura, hem uvek ađahar na dinamo. O manuša mora te da isto em ari feedback, u stvari Almirese te da feedback, o manuša čače asandile dosta, baro selami dži ko amaro phral o Bino, sa odobor aplauzija, sa odobor asajbe. E Almiresiri daj, i baro selami dži olate. Pozdrav, pozdrav, Nadinama, te na holjane so ćerđa o Almiri. Ja. I poseta ko grobija, nane uvek ađahar. Ja, ja. Ja, sa odobor, bravo Almir, wow, znači, čače, but šukar. Ja, odova, me mislinava akana avdo bi ovela šukar te dža ki ti tema. Em, kotar te phena esavke pozitivna hem buća so čhivena amen šukare, te osetina amen, ama isi manuša so na osetinena pe šukare. O lafi ka ovel depresija, okej? Ka pokušina amen sar kratko te ovav, ali akija i tani but opširno, bari tema. Kozom me džanav latar, kokri hem me dijagnoza dobinđum angleder štar berša. Ali, but tani, sar te phena, osetljivo tema, manuša na phravena, na ćerena niko lafi, hem neko, ako e ote, jedva phravela pe nesar. Me na mangljum te ćera maj, kokri maj, sar te phenav će dijagnostika, hem rodiđum profesionalno pomoć, me jum le ko doktori akate, kozom amari Western Civilization, sar phenela pe akija strana, zapadna civilizacija, ja. But i amaro način te arakha, sar te phenav će, odma medicine, smirenje, te den tu hapija te ove sar mato, sar ma mislin but, ali akala hapija kola khuvena tu ko šero nesar non stop ja sar na hijan akate. Droge jednostavno mešinena tute. Hem peravena tu ko svako način. Me testerinđum hem odova način, hem aver način. Ali ajde te vaćera hari sar i oj pošmini, ko različito manuš tano but različito, but individualno bolest akava. Hem jednostavno tu kokri stvorinea le, te godžaja. Ako isi vidljivo bolest, na primer, kuri o aparaća šaj te merinen, dikhena, ultrazvuk, arakhena će nešto ko telo, akava i jekh kova našti arakhi pe sa ki aparat. Naročito ko Roma, ko Roma, avdo, ko Roma amen manga, pošto akija tema tani čače stvarno but seriozno, da amen ladža, faktički, te vaćera. Te vaćera la, i naravno manga te motho uvek jekh fasada, averini da jam pošukar. Da. Uvek glominaja anglal, dolese da but i pharo te dikhel pe la. Te dikhel, posle keda avela dži o kraj, o kraj anda akava bolest tano samoubistvo, ko but, but, ne, so, 99%. So em desini pe, ja, ko Roma. Odova i tani epidemija akana. Akana i epidemija samoubistvo. Na vaćeri pe odolestar. Sose na čhivena o cifre odolestar te džana. Sose na čhivena ola cifre, sose nane amen obično, sar te phenav će, odgovor odolese, nane amen vakcina odolese. Isi but različito način te ave ko rešenje. Me na phenava da me sastiljum odolestar, isi ma nesave tragija odolestar, ali me arakhljum but purano način sar te ave dži, hari te haljove uopšte so desini pe ko telo. Ađahari odova. Ako vaćera taro psihičko način, znači ando doktorsko način so vaćera pe, depresija i tani jekh momenti ke tu kokri tut peravea tut ko sa o moguće način. Znači, na dikhea tut sar vredno. Odova i tano o prvo korako. Na dikhea tut sar vredno, hem našalđan uopšte ti pozicija ko akava sveto. Na džanea soj vredno više, phandea tu kokri ki soba, na mangea nikasa te ol tu kontakt. Na džanea sose ona san, a tu na. Na, samo odolese više nane tu energija nikase. Ni tuće, pa ni nikase. I odolestar vaćeri pe akana, dik, but i maj phare te vaćerav ando o trito stvara soj ando akava telo, isi ole trin dimenzije, znači, telo sar trupo, godi mental, hem o trito duša vaćeri pe, but i maj pharo te vaćerav ando akava, bizo te umešinav religije, hari filozofije, sose ando odola nepipljiva stvarja našti te lafi bizo metafore, metafizike, hem ađahar odola buća. Odova o trito, hem ov i tano isto sar o telo, samo soj tano energetično telo. Okej? Ki duša bolojini, jednostavno. I depresija značini o telo na bolojini, nego okova soj poduboko ano tute. Jer nakhljan nesave buća, nesave traume isi tu. O prvo steg so džala pe ki amari akija, o doktorsko strana, znači, džaja korleste, mothoja ti priča, životno priča. Uopšte sar počminđa to životi, dži akana sose alan dži akava razmišljanja ađahar, te ol tu but negativno razmišljanja do životi. I tu džaja palal, pokušinea te arakhe te traume, pokušinea te arakhe sar desisalo pe će nešto so dželjan ko but negativno strana. Ako vaćera andi energija, znači energetično telo, ov isi ole isto pozitivno i negativno strane, okej? So poviše pozitivno ćerea le, o energija uštena poviše. Okej, isi načinja purane kaj avea tu ko mir. Ko mir keda avea, znači, ijan ko najšukar stanje. Te lav primer islam. Klanibaj pandž puća ćerdo sar me razmišljinđum. A so but varijantna buća, ali isto ćerdoj da bi tu smirinea tu hem te ave ko mir. Sar meditacija. Ka dža dalem ko dova. Isi hem ko hristijanstvo odola, kaj tu khuvea isto ki sar meditacija, kaj molinea tu, isi tu so ćerea lafi. Trito i tani so, tani hari odvini pe ando Abraham, tani, o indijska načinja purane, znači zen varijante andi Kina, hem on isi olen, o telo i tano isto, ha te ove ki Kina, ha te ove ki Indija, ha te ove ki Srbija, ha te ove ki Švedska, akava trupi isto i tano hem isto funkcionirini. Okej? Te ova pokratka hari, ka džal but dur akija tema, sose na ka šaj te ćera amen ko, ja, ma, ko, kratko, ka ćerav jekh, ja. Pokušinav te ćerav jekh struktura odolestar. Znači, tu isi tu problemija te dušaja, ko nesavo lafi, but obično. Okej? Dali uopšte džanea so značini odova, valjani te ol tu čitiba ando religije. A avdive retko neko vaćeri ko amaro sveto, kuri živinaja, ko digitalno sveto, uopšte so značini duša, so, ako na ijan ko islam, ako na ijan ko akala vere. But i pharo so akala terne čhave kola nane ko vere te saznajnen ando telo uopšte so desini pe ke khuja ki depresija. Em, o lekoj tano but paše kor tute, samo tu, te rode le. Tu valjani te rode uopšte prvo soj o greške kor tute, jer i meditacija so ćerela, na dela tu ništa, ništa na dobine andi meditacija. Ništa našti te le andi meditacija, ali sa gubinea isto. Ha o pozitivno, negativno so isi ano tute ko telo, ja ki godi. Pohari, pohari sam čicidea tutar. Ili ovola jasno, ked nešto čhivea svetlo ko mračnost, ovola jasno uopšte soj kor tute. Hem niko aver nane će pošukar psihijater nego te najpaše amala. Znači, najpaše amala kola šaj te verujne len, ando bilo so te ćerela. Znači, te phrave tu skroz, ako šaj to srce te ikale le avrijal, hem te mothove na samo te šukar delja, hem te lošna, sa so ćerđan, so na ćerđan. I odova isto implementirinđa pe ko hristijanstvo, ke džaja te mothovea so popi. Phravea jekh soba, garavea tu, i tu sar konverzacija ćerea e Devlea. Ali tuće nane potrebno nisavo manuš uopšte. Ako nane će potrebno, me phena, ako će potrebno, le bilo kas, ćer lafi. Nane ladžo. Ma garav ano tute. Ako irinaja la akana hari ko romanipe avdo, amen o Roma, retko rodaja stručno, profesionalno pomoć. But sviđa pe ma lafi so phenđan amala. Sar primer, akana ajde te phena, amen o Roma ked isi amen problemi disavo, em pohari počinaja te pera ki depresija. Ajde te phena, rumisalo vorda. Phena o Sefo rumisalo vorda, o Sefo phena, ma sikirin tu, isi majstori, ava akana mistina le. Isi ma problemi romnjaja. Ma sikirin tu, te arakhava či avera. Znači, uvek probinaja disar. Dik so te, but šukar primer delan. Rumisalo vorda. Nekase odova problemi uopšte nane baro. Ali našti tu te merine odova, nane amen linijali sar merini pe. Jer manuš isi kova olese odova problemi isto sar ke mulo neko. Ađar. Ađar. Kuri me aljum ko svatiba, sa vrtini pe u vezi to identitet, kuri ćerea tu zoralo identitet, me buća, mo životi, me čhave. Ako je odova but zoralo, but poviše ka patine e depresija. Ozbiljno vaćerava. So sikavena o vere, o meditacije, okova, to lafi ko islam isi nefsi, hem ko but aver, isi but aver verzija, ali odova ima ki godi jedno kana. Nefsi, ego. Ego na džanav kozom tumenđe vaćeri, ali odova jekh personalitet kova tu stvorinđan među to životi dži avdive. Sar bihandilan, na hine tu le odova. Dži o prva duj berš na hine tu ni okova me, na džanđan koj jam. Palo duj berš, dži o efta berš, stvorinđan odova me, i odolese o trin berša o čhavore džane, ked počmine, moklo, na dava nikase kova. E tega ti barjola o ego najviše. Ako tega ti džanea te sikave te čhave, te delini odova, te kova, tega ti mudarea lestar hari odova nefsi to zoralo. Amenđe potrebno odova. Akava me potrebno amenđe te funkcionirina akate. E pa dik, baš šukar so vaćerđan akava, amen, barem ked ćeraja akala emisije, amenđe pasujini but akava, amenđe but šukar nakhelo vreme, resaja amen. Znači, man slari, sar te vaćerav će, jer manđe isto desisalo pe sar džanena akala duj kurće but lošna buća, negativna, znači, mi romni oj našalđa hem pe dija hem pe dade ko štar masek. But pharo odova. Našale. Bilo save vere te ol tu jaka, ipak, ked izgubinea nešto, jekh parče ando srce dželotar. Znači, ja, ja. Nek volen dželo ki phuv, inšallah, dželo. Me na osetinđum odova jako dobor dok desisalo sa odova. Sose i nema but, znači, verovanje ko akava sekundi. Me ađahar počminđum te bajrovav sar manuš, sa so desini pe či akana, nane tu izbor te ovol ništa aver, uvek akava ka desini pe či. Na džanav so te ćere. Nane tu ki kontrola. Ked desisalo, na ine ma odobor problemi. A posle ked smirinđa pe sa, završinđam i sahrana, ćerđam o gostija sa dželevse kova. Tega ti počminđum te perav. So si energija so sa hine ma, sa dinđum ote. Te mučisana, tegani tu zoralo, tu sabar, tu vez. E, primetinava, dik, bilo savo tikoro trening, ke počmine, prvo e teloja džaja, prastaja ili bilo so. Joga i tano but šukar instrumenti. Te prasta jekh 20 minuća sabale but šukari. Hem ked i godi aktivirini, ked odmorini, oj aktivirini neve neuronja, kola i tane pozitivna, ja. Odolese dela pe dani hapija kola, serotonin, hapija, da bi pojačini pe to pozitivnost, odova e, odova neuroni. Radost deja ki godi. Ja, odova e, odova neuroni kova dela tu pozitivno ki godi to. E, ako tu naturalno ćerea le, džaja ki prirodno. Prirodno. Te amalenca resea tu. Pokušinea te ćere, ač akava i maje nešto ko srce paše so ćeraja. Mangava stvarno te ćera le ko profesionalno nivo. Hem, ne sa radujna ma, uvek e davaja. Baš odova, Avdo, mangljum e me te vaćerav. Znači, amen resaja amen jekh puti ko masek, daja snaga jekh jekhese, ja, daja jekh ćefi, jekh radost, osetina amen but šukare. Znači, ko životi te ćere nešto so nane tu odolestar nešto dobitak napala. Ađar, ađar. Arakh nešto ko životi, ali te aktivirini nešto ko to srce, nesar, odova našti te na osetine. Verujin ma, odova osetine, o pozitivno, o ljubav prema odova stvar, bilo so akana, šaj te ovol bilo so vaćerava akana. Ćhelea košarka, ćhelea fudbal. E pa baš odova o sport akana ked olijan. Me bi vaćerava sar džala amaro dive te ćera akava ked resaja amen. Amen prvo so ćeraja, džaja haja amenđe maro, em ote ćeraja muabeti privatno, sar jam, so ćerđam, so isi nešto nevo kor amende, sar tano čhave, nešto, ja. Keda avaja kate, avaja ko lokali 2-3 sati angleder, spreminaja tehnički, em vaćeraja ko so ka vaćeri, em tradicija, tradicija, pali emisija tani sport. Znači, em čače te trošinaja hem o kalorije, hem bistreja sa. Sose momentalno isi jekh cili, odova i tano te pobedine. Em ked pobedinea, osetinea tut šukare. Ađar li, Avdo? Mangea radost o životi, arakh tuće odova hem ćer vreme so odova. Hem dopusti, na primer, ako si tu partner, romni ili bilo so, te ovel la hem oj odova vreme te izvršini, te družini pe nekasa, dali oj uživini odole manušenca ki okolina. Barem te istraživine, ali ako živine manušea kova i depresivno, but i loke hem tu te dža ko odija depresija. Znači, dža. Jer me pre nego so te khuvav i Anita, oj izgubinđa sa odobor, i oj dela ma snaga. Haljove. I odova važno. But i bitno odova. Samo dikhlja so počinđum odova drumo, odma sar vazdinđam hari i pala aljum ko Roma, počminđum te meditirinav, dikhlen hari, smirenje, znači, arakh nešto so smirini ti duša, bašal nešto, le sikljov instrumenti. Vaćerđam hari anda akala buća, Mili, tu isi tu alati, znači, isi tu na džanav kobor, milioni alatija. Ali niko našti džanel ko alati odgovorini, na primer, te phrel odova. Univerzalno je. Nego tu valjani te džane kokri tuće so ka odgovorini, da bi te Amen arakhljam diso, Sefo. Arakhljam nešto so odgovorini mi. Ka dikha o video prvo, pa posle ka vaćere amenđe soj odova kaj amen osetinaja amen šukare. Ovela. Znači, odova tano amen so bavina amen odoleja, možda na džanen sveto so akava, akava tano jekh vrsta sporti so vičini pe padel. Yes. Jekh baro fenomeni, trenutno akana but baro, raketno, znači, brzina počatela kate ki Švedska, ali u stvari nane baš adobor nevo. Ako na džanen, akava ćerđa pe pana negde oko 1920. godine. Wow. Znači, opet 100 berš tačno isi, da već postojinđa akava. Da, akava ćerđa, ja, tačno, o barvale, o počisalo Engleska, akala bare brodija so putinena, so igerena manušen te dikhen, znači, državi i tako dalje. Ali negde oko 74. tegani počete te ćeren pe akala pravilja, sar te ćerel pe akava sport, znači, sar te izgledini odova raket, i sar te... Ba, kobor koštini o raket, dosta skupa, dosta skupa tano, akava sporti čače skupo, dosta tano, ali pošto kedija na malenca, nane gajla, na platinea kokri, nego delinea. Nane gajla, ali te ćerel pe jekh sati komaj 40, 50 evra ko sati, a o raket tano 200, 300, pa šaj li poviše te koštini, džana. Ja, ali amen nane amen amare, ma te mislinen o narodo so barvale jam, nego amen iznajminaja. Ače dža, ače dža, lali. So mangava te phena, 92. pečatisalo da ovela svetsko prvenstvo, ali svako dujto berš. Svako dujto berš ćhelela pe. Akava padel tano najbaro trenutno ki Latin Amerika. Ki Španija, Latin Amerika. Šaj te zamislinen da ki Argentina isi o 51 milioni igrača so tane registrime so ćhelena akava. Wow. A ki Švedska hijam samo 11.000. Ali odija cifra uštela, no, uštela, uštela, wow. Pa me mislinava ki Norrköping samo isi, dikh, jekh hala isi ofto terenija. Isi, isi. Sviđini pe maj sar i konstrukcija ćerdi. I konstrukcija, ađe, znači, sa tu kokri, jekh te phena o tereni izgledini, ov tano 10 metre buvlo, a 20 metre dugačko, ov tano jekh minijatura ando tenis. So ine slično, Lea, izvini so ćera, isto slično ine jekh sport. Ja, tenis, obično tenis. Ali na, jekh ko kova samo skvoš. Skvoš. Skvoš, ja. Ali o skvoš tano vi so li jekh zido samo, i tu čhilja prema odova zido. Akava sar tenis, tenis tano, akava sar tenis. Nane primer te phena ko tenis, čhelaja tenis, ja akana letija i lopta. Ja. Tu mora te dža te prasta pal late te lela, akava na našalea vreme. Na našalea. I tano but jednostavno, čače but jednostavno, si tu štar zidija, obično ola zidija ćerde tane do staklo, o tane 4 metri uče, i te phena jan ko kavezi palo, faktički. I but interesantno. Opasnost ako jan duj đerale ko jekh palo, da ako mešine i lopta umesto šero, em šaj te ko jekh ko šero. Na, me ko slike mešinava, na džanav koj ko avdo. Na so jam đerale, nego ista majce ine, ja ine i buti. So šaj te phenel da obično na čhela pe single, znači, jekh po jekh, nego obično čhela pe duj po duj. Znači, štar čhela pe, o poenja isto stane, znači, 0-0, startujin pe, 15, 15, 33, 45, 45, ja će džale. Hoće odova, ali but, but interesantno, trenutno akava berš samo te phenel anava ko pobedija, čhelđa pe svetsko prvenstvo negde u septembar mesec, mada postojini korona, odresene, ama na ine len publika, ki Doha, ako džan kaj Doha, Katar. O, Katar, ja. Katar, ja. Čhelđa pe odote, on tane andi, naravno, andi Sid Amerika, Daniel Kurterez, Franko Stupanek. On pobedije ove, on tane najbolje, a utakmica negde oko skoro 4 saća čhelđa pe. Wow, znači, wow. Odova i sar o Nadal em o Đoković, phenče, ko tenis. Ja. Ništa, amen aljam, phenče, dži ko krajo. Ja. Em obično podelinaja nešto šukaripe. Me bi zamolinava e Almire, te šaj isto alo, hajde, Almir, hajde, amende akate, e, če me prvo ka podelinav, odova i tano so amen ka prominav šeja, em, let's go, padel te čhela, odova i tano di so me so mangava te podelinav sarine tumencar. Tu, Sefo, so bi podelinea? Te oven saste veste, te vodinen računi u vezi akija sar so ki početka ine hari mi tema. Dikhen, pazinen tumen, vodinen računi, higijena, distancija. Mada tu jan pozitivna, ali jan šaj tu. Da bi nama. Mo phral, mo phral. Isi tut pana jekh nešto so mangea te podeline, me mislinava, odova i so ka ovel ki štarto emisija. Ja, odova tano čače najbitno, odova početko, so bisterđa, so se te ćerđan ma. 30. decembar e štarto emisija, ka ćerela jekh dive angleder o doček Nove godine, i nadinava me, na obećinava tumen, ali nadinava me ka pokušina te ćera so najviše amendar, da ka ovel amende live muzika, so ka veselinen amen hari ote, koj amare gostija i ka družina amen sare zajedno. Na te ova poviše ando ofto džene. Ja, na smina. Znači, na te ovel okova, sar phenela pe, elektronsko muzika, nego ka ovel akustično muzika, te phena duj trin amare amala, so haljovena pe kotar muzika. Ja. Em amen ka probina hari em poezija, hari diso te ovel, znači, ka ovel hari poviše entertainment, pošto Nova godina, na te ćer pe u vezi duboka buća. Ka arakha nešto ko srce. Ka arakha nešto šukar so ka odborin sarine. Ađar, Almir, tu isi tu diso? Oj, isi ma samo jekh te vakerav nešto, odola so dobinge, sar vikina pe ola, o finale. Michael Schumacher, sar vakergja se ola? Ma be, ole be. Sar vikina pe ola? Mangava šukar, ja. Baro selam. Daniel Gutierrez. E, odola Daniel Gutierrez, kerleske pobeg te khelel me phrale binasere. E, ka pobedine. Ka pobedine, tačno. Bravo, Almir. Me, bravo. Ake. Kozom kompetentno, ovi ne, sar gurini pe te pobedine. Ha, kava raketa te kiš ču. Ha, ne, prate prasta, ake, baro pozdrav dži ko binaseri. Bravo, pozdrav, pozdrav. Me mandar ka dozvolinav tumenge, a me pošto ki kraj ka završinav sa me jekhe viceja, da bi te šaj te zapamtina deka mukhlem akava sa jekh asajbaja. Yes. O, sasto. Avdo, tu so isi tu te podeline? Me, te na, o točka ti nema ki godi, te na desetinava. Ja, ćerđam ando pharo, a phari tema ma ine, depresija. I so me arakhlum mande, odova so ine, so isi amen energetično me, duša ili bilo sar. Arakh lese soj i motivacija, soj lese sar te phenav ili nane le odova džender, murš čuvi, ano tute. Arakh jekh vibracija koja pojačini odova. Jer nane ništa greška e meribaja, stvari neka mera. Sa akava bolest so avela. Ma odobor te dara odolestar. Da sa ka dobina me o bilo koga ta šaj te merel. Ma dikhen odobor negativno em odova so avela. Jer i najbari dar tano o smrt. Hem na so džaja ko nešto so na džanea kaj džaja. O najlako odgovor te phenav će o Devel sa ka ćerel će. o Devel ka spasini tu, o Devel ka arakhi će akava, o Devel pisija će džan. Ali ako dikhea, em odova me na cidama odolestar, sose aljum ko razmišljanje da em man spasinđa o Devel ando but lošna situacija. Da isi tu hem tu hari uloga ko akava te de tutar, na samo tuće, celo ti okolina. Jer razmislin ked jekh lela po životi ko kripes. Nane samo i tragedija so tu merea, nego džane kozom ačhavea palo tute problemi. Odola so mangena tu najviše. So cidisala bez te de len ni znako da ka dža. Bez te razmisline ando te čhave, ando bilo sa. Mangava samo te vaćerav da šaj te irine odija ploča ked tu mange, jer tu odlučinea keda. Ače me uspinđum nesar te cidav ando odova hem te ovav but poviše pozitivno ko životi. Isi ma but šukar amala kola dinđa ma o Devel sar poklon, stvarno poklon. Na samo ko akava deo, nego ko but države tele, specijalno Skopja, kola o Bujanovačka man. Da, da, da. Da, ma, mangena tu o Bujanovačka, ma vaćera. Ali mangava te delinav nesar, ako nesavi inspiracija jum me, me džanav da me na jum perfektno ko odova so ćerava lafi te menjina amen, hem me isi ma me greške, samo o tikore korakja, odola poštuin poviše. Pokušin te zavoline o najneobična momentija, okola so i sitna momentija, to čhavoro keda asala tua, ja jer mačka nakhlja uzo tute hem ćerđan laće vas, ja o kham ked uštola. Nešto so nane odobor bitno da mora te zaradine, ja mora te, naravno da mora te ane pare. Trenutno me jum, ako šaj pana tikoro sekundi. Manđe anđa isto iskušenje o Devel da Ove. Me gubinava i buti, problemija, znači, ekonomska, kova sa avela odova. Hem sa šaj te nakhave, samo jekh pozitivno stvarana tute mangava sar zajedno te sikljova, te borina amen protiv akija epidemija, na samo so o bolest čače avela, nego o bolest so stvorinđam le amen ki godi, so na jam jekh jekhe više sar so akava. Taman neko dobinđa i korona, ni avinena tu lese, ni na džana lese, ni na dikhena le više. Sam či ov ked našalđola ando to životi. Hem odova desini pe manušenđe. Hem mangava te vaćerav. Nane kraj sveta. Nane kraj sveta. A, dobro, okej, me mislinava šukar, super. Nane kraj sveta. Almir, ka dozvoline ma jekh, Ne, ne, me sijum zajedno, me vakergjum zajedno. Jekh vici u vezi kraj sveta. Da, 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 sekako, sekako. Okej. Al me Ine ađahar, ine o Kurta hem o Murta i o Kurta pučela e Murta. Na, na, ne odova vici tumen so mislinena. Na. On počinje već te asan. Okej, dava tumen lafi, pana duj trin minutija završinaja. I, znači, ine o Kurta hem o Murta, i o Kurta avela ko Murta, phenela: Šunjan be Murto be, re, kraj sveta ka ovel. Kera akava: Sar be, džan, ja, kraj sveta. So ka ćere tu? Ništa. Ka dava la za Nemačka. Ajde, Almir, hem tu, hem te završina. Na, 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 o Sefi, vakergjum. Na, na, vakergjum, vakergjum, gotovo, gotovo. Me ka dovrznava me phraleske ko lafi, samo džan ko phral mangela tumen, poštujna tumen sarinen, da ne bi amen manga amen, poštujna amen, na bi avaja kate te družina amen, te kera amen. Ama em poštine, ma ho, samo ta mange amen, em platine, tu koštine, ti sa. A dobro, nema, nema, babo, akana, fak lafi, brat za brata, sirenje za pari, akana, molim te. Irana ma ko odova lafi so vakergjan deka sar ne ka mera, me na merava. Garantirinava tuke. Zamisli save problemi me kerava ki akaja phuv. Pa zarem o Devel ka vikinel ma te kerav tuke problemi, odori ko džene, džene, sa. He. A mandar e posledno, sta posledno, posledno nekole dušmanenge, nego le egzamna akale emisijake, jekh vici phandava baši depresija. Pošto kergja pe lafi baši depresija, hem agjaar phandava te vakera me vicija, o vici naglasinela agjaar. Odlučingje pe doktori hem doktorka te džan ki jekh bolnica kaj so isi nasvale manuša. Hem te dikhen koj kolestar, koj kova saslilo, a kova na saslilo, pošto neli adžikerena pe rezultatija taro ola manuša kola so andre ki bolnica. Lela o doktori trine manušen, hem vakerela: Tumen aven akari, dikhava tumen narica, alen upra tumende. Dali tu amendar le? Na, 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 na te mera me, na, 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 vici, na. Vici. I, na te mera li Gabriela, na, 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 zajebina. Šalini pe, šalini pe. Ušten ko zido crtinen linija. Jekheske vakerela: Ripin. I akava ko zido, bam, bum, pala. Vakerela: Dobro, legaren le. I ajde o dujto. Bam, bum. Na, vakerela: Legaren. Aj, vakerela o trito. Na, tu sian odova, čka vakera, akana trito kola be. Vakerela, ajde ripin. Vakerela, na, vakerela. Jako doktore, doktor kake. Akava izgleda alo. Hajde ripin, vakerela, na be, na ripinava. Dobro, vakerela, šaj te vakere soske na ripinea. Abe na ripinava. Dobro, vaker amenge samo soske na ripinea. Gotovo, vakerela, više mislinge, gotovo, potpišinen te mukhen le. Abe, vakerela, me ka ripinav. Ama na džanava kozom horo koja sine. Pozdrav. Ove so sarine, dikha amen. Pozdrav, dikha amen. Jekh dive angleder o nevo berš. Ače džar. Ajde. Pozdrav. Oven saste, čao, čao. Duj.